Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kita masih diberikan Allah taufik hidayah, kawa lagi kita hadir di majelis taklim kita ini. Di antaranya kita mempelajari sejarah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mempelajari sirah nabawiyah sudah sampai perang Tabuk atau yang disebut juga dengan Ghazwatul Usrah. Perang dalam keadaan sulit. Jadi itu perang yang berat karena perjalanannya sangat jauh, ratusan kilometer. Kemudian musimnya panas dan dalam keadaan waktu itu ekonomi sedang sakit. Dan musuh yang dihadapi adalah sangat besar. Secara umum sebenarnya yang dituju oleh Rasulullah itu adalah Romawi. Jadi Romawi ini sudah di luar daripada Arab. Walaupun daerah Tabuk itu sendiri masih berada di Jazirah Arab, tetapi sudah dijajah oleh Romawi. Adapun Romawi itu sendiri kalau wayah ini disebut dengan Eropa. Dan di antaranya pelajarannya adalah bahwasanya agama Islam itu bukan hanya untuk orang Arab. Dan Islam itu adalah untuk seluruh dunia. Jadi disebarkan, jadi sampai Nabi kita itu menyebarkan agama Islam sudah keluar daripada Arab. Dan itu tadi dengan menyerang Romawi. Dan maksudnya menyerang tadi menyebarkan agama Islam kasih itu menawarkan. Dan walaupun yang pertama tadi adalah negara-negara Arab yang dijajah oleh Romawi. Nah, jadi di dalam peperangan perang Tabuk ini Nabi kita banyak itu melalui daerah-daerah kerajaan-kerajaan Arab yang berada di bawah kekuasaan Romawi, lalu dikirimi oleh Nabi surat, dikirim utusan-utusan. Diberi pilihan. Dan apakah pilihan pertama untuk memeluk agama Islam, bergabung dengan Nabi kita, atau tetap dengan agamanya tetapi tunduk di bawah peraturan hukum Allah, hukum Islam, dengan membayar jizyah, atau kadahapun kedua-duanya berarti pilihan ketiga berperang. Dan lalu sabarataan, kayak itu aja kisahnya lah, sabarataan orang-orang yang kerajaan-kerajaan di daerah utara itu, di daerah Syria, di daerah Syam itu tadi, yang dikirimi surat oleh Nabi, dikirim utusan-utusan oleh Nabi, itu barataan mengaku tunduk lawan agama Islam dan siap untuk membayar jizyah. Nah, kayak itu aja sebujurnya. Jadi kadang-kadang terjadi peperangan secara umum kadang-kadang. Dan karena barataan takutan. Jadi bilanya datang Nabi langsung aja sudah kami menyerah aja, sudah kami siap untuk bayar jizyah. Nah, jadi pada dasarnya mereka itu sudah berlepas daripada atasannya nang terdahulu yaitu Romawi. Berpindah sekarang atasannya adalah Islam Madinah. Walau agama Islam tadi kadang memaksa mereka untuk pindah agama. Nah, jadi sebujurnya agamanya tetap agama Nasrani. Dan karena asalnya mereka dipaksa untuk memeluk agama Nasrani karena menguasai orang Nasrani. Dan sesudah dikuasai oleh Islam itu dibebasakan aja tasarah hendak beragama Nasrani. Nah, cuma di antara pelajaran yang penting untuk kita ingatkan itu di antara kata-kata bubuhan orang-orang Syria tadi, orang Syam itu tadi. Dahulu kami di bawah kekuasaan Romawi. Nang agamanya sama lawan agama kami, ujar mereka nih, artinya sama-sama Nasrani. Sekarang kami berada di bawah kekuasaan Islam, nang agamanya berbeda. Tetapi ternyata lebih nyaman kami ketika berada di bawah kekuasaan Islam. Dan itu hebatnya agama Islam tuh sampai kayak itu pengakuan daripada orang-orang non-muslim.
Orang-orang Nasrani sendiri nang mengaku lebih nyaman. Kenapa maka sampai kayak itu? Karena orang Islam itu bujur-bujur adil. Orang Islam bukan sekadar kekuasaan, tetapi mereka adalah melaksanakan hukum Allah. Orang Islam itu kadawani zalim karena takutan lawan Allah. Mereka bukan sebagai penguasa nang berarti aku raja, aku berkuasa sakahandakku. Kada kayak itu. Kita ini barataan adalah hamba Allah. Walau kita diberi kekuasaan, tugas kita adalah melaksanakan hukum Allah sebaik-baiknya. Nang hukum Allah Ta'ala itu isinya adalah gasan kebaikan, gasan kedamaian. Di dalam agama Islam itu adalah rahmat isinya. Jadi ketika dilaksanakan maka nyamanlah barataan. Itulah nang dirasakan jadi orang nang kada Islam menjatah merasakan nikmat sabujurannya apabila hukum Allah nang diberlakukan. Apalagi orang Islam aturannya. Jadi ini satu pelajaran besar lawan kita nih ketika terutama di negara kita. Ini orang-orang Islam sendiri masih ragu-ragu apakah apabila kita melaksanakan hukum Allah nyaman atau kada. Itu karena kejahilan benar aja, karena orang negara kita ini banyak benar nang jahil lawan hukum Allah, lawan agamanya sendiri. Jadi perlu kita menjelaskan supaya tahu tuh bahwa agama Allah Ta'ala ini gasan dasar bujur rahmatan lil alamin. Aslim taslam, ujar Nabi, masuk Islamlah niscaya kamu selamat. Artinya bila melaksanakan hukum Allah ini di dunia nyaman, di akhirat nyaman. Tetapi malah apabila memilih nang lain daripada hukum Islam, sakit di dunia, sakit di akhirat. Ini penting kesadaran nang kakak ini dahulu. Nabi kita ketika sudah menetap jadi di Tabuk, jadi Tabuk itu satu kampung, disitulah Nabi kita berkemah, menetap nang jumlahnya sekitar 30.000 tadi berenang di situ. Lalu dari Tabuk inilah Nabi kita mengirim utusan-utusan. Jadi karena dikirim ke kerajaan situ surat menyerah tadi orang siap untuk bayar jizyah, tunduk di dalam Islam, karena dikirim pulang ke negara. Jadinya banyak negara-negara halus waktu itu. Nang terbesar di antara negara ada itu daripada orang Arab itu ngarannya Daumatul Jandal. Jadi Daumatul Jandal itu adalah salah satu nang terbesar itu. Jadi nang tercatat yang ngaran-ngarannya ada Aikah, ada Ailah, macam-macam jalan. Salah satunya nang ganal tadi Daumatul Jandal. Itu satu kerajaan nang diutus oleh Nabi waktu itu Sayyidina Khalid ibnul Walid beserta beberapa orang tentara. Ujar Nabi, Khalid, bawa sekian pasukan datangi kerajaan Daumatul Jandal. Itu rajanya Ukaidir, ngaran rajanya itu Ukaidir. Kaina ujar Nabi, Ukaidir itu akan keluarnya, tunggu aja. Nya apa ngaranna kerajaannya itu dikelilingi oleh benteng nang kuat. Tapi ujar Nabi karena satu saatnya keluar. Jadi kam hadangi aja di luar, kainnya keluar. Ukaidir itu apabila sudah ada datang karena sapi liar. Dan inya ketujuh berburu. Bilanya sudah menyasai sapi itu tadi karena hanya serang itu pasan Nabi lawan siapa tadi? Sayyidina Khalid bin Walid. Padahal ini pulang diketahuilah di Arab itu kada ada sapi. Kan biasa beli sapi di Makkah lah. Bergerubak bang. Sapi itu kada tahan panas nang luar biasa itu, apalagi hadangan makinnya kada tahannya patuh dilicak. Jadi menang di Arab itu kambing lawan unta. Cuma kayak itulah Nabi memadahkan ini di Arab ini karena ada sapi aja Nabi di situ aja belum main sapi itu kada tahan ma'arif lagi. Orang ahli berburu. Maka dasar bujur. Sampai ke Daumatul Jandal itu orangnya bakurung di dalam benteng kada ada nang keluarnya. Lalu ditunggui sampai pada malam hari. Malam hari itu malam bulan purnama. Lalu di atas hatap, di atas sutuh itu santailah Raja Ukaidir tadi lawan nang bini, lawan pembesar-pembesarnya. Tiba-tiba aja ada melihat sapi berjurut datangan. Dasar aneh bener itu. Kada tahu sapi di mana, makin beparak sapinya tadi sampai menampuh-nampuh ke lawang benteng ini, ditampuh-tampuh minta kayak model kayak hendak minta bukae. Walhasil kada tahan ma'arif melihat nangka ini. Ujar nang bininya Ukaidir, wahai baginda raja, kenapa itu melihat kenapa itu sapi ngerenna. Aneh kada biasa melihat sapi.
Pian liatakan aja lah, kada aja kata kawa aku meliatakan ini mesti turun. Ayo siapakan tumbak, siapakan alat-alat berburu. Maka turunanlah beserta beberapa orang kawan-kawannya. Lalu bebaya dibuka, tadi bukahan sapinya. Bilanya sudah buka disasahe, bebaya menyasahe, sekalinya bertamuan lawan keluaranlah dari persembunyian Khalid bin Walid. Lalu kada kawal lagi menyasahe sapi, tapaksa bakalahe lawan Khalid bin Walid ini. Dan satu mat aja perkelahiannya, maka dikuasailah oleh orang Islam. Bahkan dangsanaknya daripada Ukaidir itu Hasan karena itu terbunuh. Lalu ditawanlah raja ini dan beberapa menteri-menteri, pejabat-pejabat pengawal dibawa ke Tabuk, dibawa ke hadapan Rasulullah. Dan sementara tahun terbunuh tadi Saikong Hasan itu dangsanaknya daripada Ukaidir itu diambil pakaiannya oleh Khalid bin Walid sebagai rampasan perang, dibawa juga kepada Rasulullah. Nah itu nang kisah sahabat-sahabat itu bingung melihat bagusnya pakaian raja. Lain benar sekalinya kada biasa melihat kain nang kayak itu baiknya nang terbuat daripada beledro bercampur napa ngarannya pakaiannya sutra, kemudian bepermata-permata bebenang emas. Berataan sahabat menjapai berebut menjapai kabebaikan kada biasa di saurang nang maklum aja lah sudah nang saraba murah saraba kasar. Anyar melihat nang kayak inikah pakaian raja anyar ini malihat. Nah lalu Nabi berucap disitulah nang kata-kata Nabi. Ujar Nabi, lamana dilu Sa'ad fil jannah khairun min hadza. Ujar Nabi, sapu tangan atau sarbit, gasan lap tangan. Sa'ad ibnu Ubadah, ini sahabat nang sudah meninggal terdahulu, nang meninggal di waktu perang Khandaq. Tokoh daripada Aus. Itu sapu tangannya atau sarbit lap tangannya Sa'ad itu lebih baik di surga, itu lebih baik daripada ini. Nah, itu Nabi mengingat-ingatkan benar aja supaya kita jangan terpesona dengan apapun nang baik di dunia. Nah apa aja nang pembaiknya di dunia itu lebih baik nang paling rendah di akhirat. Jadi kan amun sarbit tangan, sapu tangan bahasa kita untuk makannya kalau lah ada, kalau kita lap tangannya kalau lah itu paling murah sudah kainnya. Gesan bisa sapu tangan bener aja. Lawan baju raja itu nang paling baik sudah di dunia, ya tuh baik sapu tangan orang di surga. Apalagi baju orang di surga kayak itu maksudnya. Supaya kita jangan tertarik lah hati melihat nang di dunia, supaya kita biasa-biasa aja melihat kada apa-apa aja. Supaya kita jangan dibiasakan terkagum-kagum melihat apapun nang baik di dunia. Karena nang terkagum-kagum melihat nang di dunia itu kelakuan orang kafir nang kada percaya lawan akhirat. Adapun kita supayanya dari kagum tadi karena ada siritulah cinta. Bila sudah cinta, ia menang berusaha menyasahi. Nah habislah karena waktu kita, tenaga kita, pikiran kita gasan dunia. Jadi makanya salah satu bacaan Nabi apabila melihat sesuatu yang baik daripada dunia, bangunankah, kendaraanKah, pakaiankah, Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan kecuali kehidupan akhirat. Supaya ampe hati kapingin ini baik dipalihat waktu di sini, karena amun sudah di surga ini kada apa-apa aja. Kayak itu supaya hati kita lakas dingin. Dan kada tapi hendak lagi jadinya. Kada haran duit. Kada sakit kepala. Ini awal kepingin aja, apalagi nang pangapinginan benar nih, belum melihat hendak. Banyak yang membaca Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Nabi pun mengirim surat lawan raja Romawi itu, yaitu ngarannya Heraklius. Dikirim oleh Nabi surat. Jadi mulai di Tabuk tadi dikirim surat, dikirim Nabi utusan untuk menyampaikan surat daripada Rasulullah. Walaupun sudah pernah dikirim untuk masuk Islam itu menolak. Ada nang ini sama nang surat nang kayak tadi juga kayak raja-raja nang lain tadi, supaya diberi pilihan 3 macam pilihan, apakah masuk Islam atau menyerah bayar jizyah atau berperang. Padahal pilihan nang ketiga ini berat benar karena sebenarnya tentara Heraklius itu 100 ribuan. Nabi 30 ribu. Tetapi kayak itulah sudah kada ada istilah takutan. Di dalam hati orang Islam itu nang ditakutani Allah Ta'ala aja Pak.
Heraklius ketika menerima surat dari Nabi, itu diantaranya kata-katanya adalah surat di dalam isi surat Rasulullah itu, ad'uka ila jannatin arduhas samawati wal ard. Ujar Nabi, aku menyeru ini bukan sekadar menyeru supaya ikam berpindah agama, kada. Bukan sekadar melepaskan agama ini pindah ke agama Islam, kada. Tetapi sebenarnya aku menyeru engkau ke surga. Kan membawai masuk Islam itu sama dengan membawai orang masuk surga, ya kalau lah. Jadi ujar Nabi, ad'uka ila jannatin, aku ini menyeru engkau kepada surga. Arduhas samawati wal ard, nang surga itu luasnya sama lawan 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Pahabisan luas surga itu. Napa aja alam semesta ini masuk dibuat kawan di dalam surga, kalau luasan surga itu. Lalu ujar Heraklius lawan utusan Nabi ini, ayo ikam bulik dulu. Kaina ada aja kaina utusan kok. Katabuk situ kaina mengirim balasan surat kok. Nah, lalu yang sudah bulik utusan Rasulullah itu Heraklius itu memerintahkan kepada anak buahnya, coba cari pemuda dari Arab. Nang jangan orang kita, jangan orang Eropa, jangan orang Romawi, tetapi orang Arab, tetapi nang beragama Nasrani juga, dan pemuda ini nang pintar, bujur-bujur, nang cerdas. Nah, lalu dapatlah, karena memang di situ orang-orang Arab dan banyak nang memeluk agama Nasrani, lalu adalah pilihan seorang pemuda, pilihan Tanuhi ngarannya. Nah, lalu ini nang dikirimi surat. Jadi Heraklius menulis surat, atarakan ini bahwa akan katabuk jurung lawan Nabi Muhammad. Cuma ada pesan-pesan daripada Raja Heraklius. Pertama, ujar Raja Heraklius, perhatikan kayak apa tanggapannya, komentarnya tentang suratnya sendiri. Karena ada lainnya menakunakan masalah suratnya nang ini nang kuping kuti ini nanti suratnya ada, nah ini ambil ini jawaban surat karena kayak apa ini masalah suratnya nang di tanganku nih kayak apa komentarnya satu. Kemudian nang kedua, perhatikan adalah ini karena membicarakan tentang malam dan siang. Dua itu. Kemudian nang ketiga, periksa apakah di belakangnya itu ada tanda nang disebut dengan khatamun nubuwah. Nah, 3 macam ini pesan Heraklius lawan pemuda Arab nang bangaran Tanuhi ini. Jadi pertama tadi masalah surat, apakah ini menakunakan masalah surat. Kemudian nang kedua, apakah ini ada menyebut tentang siang dan malam. Kemudian nang ketiga, taliti apakah bujur di belakangnya ada khatamun nubuwah. Maka tulaklah pemuda Arab ini tadi ke Tabuk, lalu minta izin bertemu lawan Rasulullah, bepadahnya membawakan surat daripada Raja Heraklius. Dan maka diizinkanlah bertemuan lawan Nabi, dijurungnya lah surat Heraklius tadi kepada Rasulullah. Imbahnya disambut oleh Rasulullah. Itu sebelum Nabi kita membaca, itu Nabi bertakun. Ujar Nabi, aku hendak tahu suratku sendiri kayak apa. Nah, jadi langsung ini nang pertama tadi. Jadi Nabi itu bukan sekadar membaca surat-surat, tetapi nang penting kayak apa orang nang dikirimi surat oleh Nabi, kayak apa cara inya menanggapi surat Nabi. Nah, jadi di situ salah satu keistimewaan itu diperhatikan bujur oleh Nabi. Jadi ujar At-Tanuhi ini amsakaha. Raja Heraklius itu dipingkutinya aja sampai ulun tulak, tadinya masih berpingkutan aja surat pian. Ujar Nabi, adapun Raja Persia. Ada ini kan Raja Romawi. Raja Persia, ujar Nabi, ketika ia menerima suratku itu langsung dirobek-robeknya. Maka dirobek-robek Allah jualah kerajaannya. Adapun Raja Ikam, Raja Heraklius, Raja Romawi ini dipegangnya suratku, maka kerajaannya pun akan tetap dipegang, dipertahankan oleh Allah. Dan itu terbukti karena sampai beberapa generasi itu kada pernah kawan dirabut oleh nang lain. Nang jelas sampai Heraklius mati tadi tuh, bahkan karena disambung oleh anaknya itu tetap bertahan kekuasaannya walaupun mundur terus. Negara-negara jajahannya direbut oleh orang Islam, tetapi Romawinya sendiri itu bertahan ratusan tahun. Nah itu jadi cuma berarti sabuting sudah terjawab. Karena kenapa maka sampai kayak itu tadi Heraklius? Karena Heraklius ini selain daripada Raja Romawi adalah seseorang nang alim,
dengan ilmu Taurat dan Injil. Jadinya menguasai ilmu agama yang ada di dalam Taurat dan Injil. Jadi rupanya di dalam ilmu Taurat dan Injil itu dijelaskan bahwa Nabi yang terakhir itu sifatnya kayak ini. Salah satunya yaitu tadi. Inya bilanya mengirim surat itu sangat diperhatikan kayak apa tanggapan orang menerima surat sidin. Kayak itulah kayaknya keadaan orang nang menerima surat itu tadi. Apabila inya menghormati maka cagar dihormati juga. Apabila menghinakan cagar dihinakan juga. Lalu dibacalah oleh Nabi surat Heraklius tadi. Di antara isinya ujar Heraklius, engkau menyebutkan bahwasanya surga itu adalah luasnya seluas 7 lapis langit dan bumi. Lalu aku bertanya, di mana letak neraka? Amun bumi langit berataan surga, neraka tak mana? Itu pertanyaan Heraklius. Katawa Nabi mendengar itu, wahai Tanufi, ujar Nabi. Ini dibacakan di hadapan Rasulullah. Jadi dibacakan itu tadi, Nabi langsung tatawa aja, ujar Nabi, wahai Tanufi, apabila datang siang, malam tak kemana? Kayak itu aja pertanyaan, jawaban Nabi gitu. Nabi kadang menjawab, tetapi betakun pulang. Apabila siang, ujar Nabi, malam tak kemana? Itu aja. Cuma bagi Tanufi tadi kada perlu menjawab, berarti bujur sudah napa nang dipasanakan oleh Raja Heraklius kayak apa inya menyebut tentang malam dan siang. Ini mesti ada itu bila inya Nabi terakhir ada. Jadi pertanyaan-pertanyaan ini tadi nah jawabannya sakalnya kasih tuh masalah surga neraka dijawab dengan malam dan siang. Jadi sudah 2 terjawab, tinggal sabuting. Nah, nang sabuting ini nang kada kawanya karena Nabi babaju. Maka hendak melihat tadi di belakang Nabi itu ada khatamun nubuwah. Ketika sudah tuntung membaca, ujar Tanufi, ulun hendak umpat bermalam dulu di sinilah, boleh aja lah. Boleh ujar Nabi, maka bermalamlah di situ beberapa malam. Tujuannya tadi sebenarnya hendak mencari-cari kesempatan melihat Nabi kada babaju apa bujur di belakang Nabi ada khatamun nubuwah. Karena kayak itulah tertulis di dalam Taurat dan Injil. Nah di dalam beberapa hari inilah Nabi kita memandiri Tanufi ini tadi. Ikam ujar Nabi orang pintar, ikam orang cerdas, ikam melihat keadaannya. Ikam tahu aja sudah kebenaran agama Islam. Ayolah kasih membaca 2 kalimat syahadat, ayolah kasih masuk Islam. Andi pandiri oleh Nabi tetapi apa? Tanufi tadi tetap menolak. Ujarnya, aku ini adalah seorang daripada kaumku. Apabila kaumku masuk Islam, aku umpat. Apabila kada, jadi aku hendak menghadang aja dulu. Nah, kayak itu. Di situ nang Nabi sempat membacakan ayat innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Artinya hidayah dasar Allah taala juga nang memberi kita kada kawa sekadar berusaha. Kita walau keluarga dekat, walau orang nang kita sayangi, lalu kita hendak memberi hidayah dasar kada kawa amun kada Allah taala. Sampai akhirnya Nabi paham karena si Tanufi ini ketujuh di belakang Nabi aja duduk menghadang-hadang. Lalu diparakakan Nabi, ujar Nabi ayo beparak sana sini. Nabinya sudah beparak tadi langsung dibukakan Nabi baju sidin. Nabi tahu aja walau kada bepadah tahu bahwa inya hendak melihat dan melihatlah inya tulisan dadata. Nang tulisan di belakang Nabi itu tadi itu sebenarnya adalah bulu awak nang lebih tebal. Jadi bulu awak Nabi itu ada rapat kayak itu. Model kan kayak sisingot kayak janggut ada kalau nang tabalnya atau kayak kaning kita. Itulah tulisannya dadata. Jadi di situ tapi membentuk tulisan kawa dibaca Allah wahdah la syarikalah Muhammadun abduhu wa rasuluh. Lalu buliklah inya. Lalu minta izin sesudah cukup tadi tanda, buliklah menghadap Raja Heraklius. Lalu dikisahkanlah tentang napa nang ditemuinya tadi bahwa dikisahkan mulai surat ditapunakan kisah malam dan siang, bahkan terakhir sudah melihat dasar bujuran ada khatamun nubuwah. Heraklius sendiri yakin bahwa ini adalah nabi nang bujur. Tetapi kayak itulah tadi permasalahan apalagi hidayah ngaran-ngaran. Heraklius ini kenapa maka kada masuk Islam? Disitulah permasalahan cinta kepada kekuasaan. Artinya amunnya aku masuk Islam ampih jadi raja.
Nah, lalu di antara dua pilihan ini pilihnya kada dapat hidayah tadi kada sadar bahwa amunnya jadi raja siapa ada jadi raja di dunia cagar mati lalu masuk neraka. Baik kita biar raja mati di dunia lalu kayaknya jadi kerajaan di akhirat yang luar biasa amunnya berpikir kayak itu tapi inilah perbedaan orang dapat hidayah lawan kada. Orang nang kada dapat hidayah lebih memilih kerajaan di dunia kada tahu cagar luput di akhirat. Amunnya kita nang dapat hidayah tahu nang penting di akhirat kakal di situ jadi raja. Saban nikungan orang nang masuk surga itu dapat sebuah kerajaan kakanakan kanang tuha kabibinian kalalakian ka orang budak merdeka beratan. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Nah, jadi aturannya tadi cuma kayak itulah. Heraklius mengumpulkan pembesar-pembesarnya ujar Heraklius, ini nah utusan kita sudah datang dan ini membawa berita kayak ini beritanya berarti aku yakin bahwa ini adalah nabi nang benar. Ikam barataan tahu aja aku ini ahlinya Taurat, ahlinya Injil. Seluruh nang ada di Taurat dan ada di Injil itu persis sebagaimana keadaan orang ini. Muhammad itu benar Rasulullah. Nah, lalu aku menawarkan beberapa pilihan. Pilihan pertama, kita masuk Islam. Langsung menolak bertahan, kada mau ujar nang bertahan kayak itulah tadata. Rugi benar kalau kita meninggalkan agama nenek moyang kita ini. Sabaharian kita sudah agama ini. Kenapa maka kita berpindah? Hanya sudah kayak itulah tadi kada ada berpikir nang ini bujur, nang ini salah. Kayak itu kada tak pikir lagi nang penting pertahankan sudah kita sabaharian kayak ini. Supan benar kita mun sampai ketahuan orang kita bakalah lawan agama hanyar agama kita tadahulu. Padahal kan masalahnya kebenaran. Biar aja nang 100 tahun 1000 tahun enggak sudah punya salah tinggalkan umpatin nang bujur. Lalu menolak. Ujar Heraklius amunnya ditolak juga nang itu ada pilihan nang kedua. Yang sebagaimana di dalam surat Nabi tadi yaitu kita membayar jizyah. Kita menyerah aja sudah supaya jangan terjadi peperangan. Ini pun ribut juga pulang. Kada mungkin kita membayar jizyah. Orang nang bayar jizyah lawan kita. Kita ini sudah negara terbesar di dunia. Karena memang kayak itu negara di dunia waktu itu nang besar itu cuma dua. Nang pertama Romawi, kemudian nang kedua Persia. Sementara waktu itu Romawi baru aja mengalahkan Persia. Jadi inilah nang terbesar. Persia kalah waktu itu, hanya berperang. Walaupun beberapa tahun nang lalu itu kalah lawan Persia akan nang di surah Ar-Rum itu. Jadi kada mungkin kita harus bayar jizyah. Nah, lalu ujar Raja Heraklius, amunnya kayak itu inilah nang terakhir pilihan ketiga. Walau kita kada masuk Islam, walau kita kada membayar jizyah, cuma kita jangan hakun berperang. Padahal pilihan Nabi nang ketiga kita berperang. Cuma berperang jangan karena aku yakin bilanya kita berperang mesti kalah. Karena Nabi nang bujur pasti ditolong oleh Allah. Nah, lalu ujar menteri-menterinya amun nang ini kami akor nang ketiga ini. Jadi nang pertama dibantah, nang kedua dibantah, pada sepakat nang ketiga sepakat. Nah, lalu disitulah Nabi menghadang-hadang parak 20 hari lebih setengah bulan. Nabi menghadang-hadang pasukan Heraklius memberikan jawaban, ternyata kada ada jawaban. Masuk Islam kada, bayar jizyah kada, bakalahi kedua ini. Ditahan, kada boleh ada nang keluar, kita bersembunyi aja. Dan kayak itulah Nabi kita kada mengarasi lagi karena mbak itu sudah sahabar berita bahwasanya Romawi itu takutan kada wani keluar. Dan memang kayak itulah tadata. Jadi orang Romawi memang kada hakun masuk Islam, tetapi mereka pun menolak bayar jizyah, tetapi kada wani untuk tampil berperang melawan orang Islam. Dan itu cukup aja sudah bagi Nabi. Sesudah kurang lebih tadi hampir 20 hari atau lebih setengah bulan gitu tuh. Kalau bacanya bid'ah asyara yauman, itu lebih daripada setengah bulan, entah 17 atau 18 atau 19 hari. Nabi kita berada di Tabuk, maka akhirnya diperintahkanlah oleh Nabi untuk bersiap-siap bulikan ke Madinah. Secara umum bulik dengan membawa kemenangan, karena negara-negara nang jajahannya sudah berpindah kepada dikuasai oleh Islam. Kayak itu diantaranya yang terbesar tadi Daumatul Jandal ngaranna. Lalu buliklah Nabi kita beserta rombongan bulikan ke Madinah. Nah, di tengah perjalanan dari Tabuk ke Madinah itu ada beberapa peristiwa. Yang pertama,
Ujar Nabi, kita melewati jalan ini, padahal Nabi jalan buliknya. Dan karena ujar Nabi di situ karena ada mata air. Kita akan menemui gunung batu, dan di situ karena ada memancar mata air. Kemudian ujar Nabi, kada boleh ada nang mengambil banyu di situ. Siapa aja walau tadahulu datang daripada aku, siapa aja nang tadahulu sampai, kada boleh mengambil banyu, liatakan aja banyunya, kecuali karena aku nang pertama kali mengambil banyu di situ. Itu pesan Nabi. Lalu bergeraklah pasukan. Ketika sampai di tempat nang itu tadi, beberapa waktu berjalan, sampailah di tempat itu, beberapa dilihat oleh Nabi. Sakalinya apa? Sakalinya sudah ada nang mengambil banyunya di situ, nang tadahulu sampai. Itulah orang-orang munafik. Nah, jadi mulai disinilah permasalahan timbul daripada orang-orang munafik. Walaupun sebenarnya memang orang munafik ini bermasalah mulai di awal. Jadi makanya di dalam perang Tabuk ini bukan sekadar pembicaraan perang antara orang Islam dengan Romawi atau jajahan-jajahan Romawi, tetapi sebenarnya permasalahan yang paling besar itu adalah di dalam umat Islam sendiri, yaitu tercampur antara orang beriman dengan orang-orang munafik. Dan disinilah karena dinampakkan oleh Allah. Jadi di saat perang Tabuk dan sesudahnya inilah dinampakkan Allah orang-orang munafik. Artinya dibongkar oleh Allah rahasia orang-orang munafik. Nah, lalu karena makin jelas perbedaan, ini Islam, ini beriman, ini munafik. Nah, ini di akhir hidup Rasulullah sudah. Dan disinilah turun surah At-Taubah. Di dalam surah At-Taubah itu isinya Allah membongkar habis orang-orang munafik. Dan satu pelajaran penting lawan kita, bahwasanya di dalam kumpulan orang beriman itu hampir salawasan itu selalu ada tergabung orang-orang nang kada bujur, orang-orang nang bersifat dengan munafik. Maksudnya supaya kita harus berhati-hati. Nang pertama, hati-hati bahwa diri kita sendiri jangan sampai tanpa sadar kita termasuk daripada orang munafik. Satu. Kemudian nang kedua, hati-hati jangan sampai kita terpengaruh lawan orang munafik tadi. Nah, jadi ada orang nang munafik ini kada sadar bahwa dirinya munafik tuh kada sadar. Dan makanya turun ayat-ayat Al-Quran menjelaskan sifat-sifat supaya tahu. Itu kamunya kita kena memperhatikan itulah surah apa tadi? Surah At-Taubah. Nang disebut surah Bara'ah. Bara'atun minallah. Di situ itu banyak benar Allah mengisahkan kayak apa garang kelakuan orang munafik. Dan maksudnya tuh bagus dipelajari karena jadi ukuran kayak ini aku tahu umpat munafik juga karena kayak ini kelakuannya aku kayak ini juga misal kayak itu supaya kita bertobat supaya kita ambil. Nang ini tadi ujar Nabi jangan diambil-ambil banyunya mahadang aku pamulaan sekalinya bayi melihat kada diasinya lagi. Jadi kata-kata Nabi itu kada pernah didengarakannya. Mungkin di hadapan Nabi nya inggih-inggih aja untuk aja, tapi karena banyak di belakang dilanggarnya. Dan makanya ketika Nabi manggil sudah tahu nih jadi Nabi mesti ada yang sudah mengambil bukan si Anu wahai Rasulullah. Iya menjur Nabi munafik laknatullah lang itu Nabi itu jarang-jarang benar melaknat. Artinya mendoakan kada baik itu jarang-jarang benar Nabi. Makanya Nabi itu bukan la'anan, ya bukan orang yang ketujuh melaknat, tetapi bilanya sampai keluar laknat daripada mulut Rasulullah itu berarti Nabi syarik benar sudah memang orang yang pantas dapat laknat Allah. Jadi itu salah satu yang keluar laknat itu di sini. Nang dilaknat ujar Nabi oleh Allah orang-orang yang mendahului aku. Dan karena sebenarnya apa? Itu tadi imbahnya Nabi baudu di situ tadi tuh walaupun sudah bakas orang tadi tuh banyunya bebaya titikan asalnya itu nah lalu Nabi baudu di situ imbah sudah baudu berdoa Nabi lalu ujar sahabat tuh model kayak ada gempa kadang rasa beguyang kemudian ada suara kayak longsor batu itu beganal lalu keluarlah banyu nang saling ganalan. Jadi asalnya banyu titik di apa ngarannya di salah-salah batu itu menjadi mata air nang deras. Ujar Nabi, jakanya tadi tuh kada ada orang munafik nang mendahului niscaya ini akan menjadi sungai nang saling ganalan di Jazirah Arab. Cuma karena gara-gara itulah tadi tuh salajur kada jadi ada sungai di Arab tetap gersang.
Cuma ujar Nabi, tatap aja ini pengaruhnya besar, daerah ini akan menjadi daerah paling subur di seluruh jazirah Arab. Dan kayak itulah tadi negeri Tabuk ujar sampai wah ini itu daerah pertanian yang paling subur di daerah Arab. Padahal jakanya tadi kada diambil orang munafik, maka itu jadi sungai sampai ke Laut Merah, mungkin bisa melalui Madinah, melalui Makkah dan seterusnya jadi sungai sebagaimana di Afrika ada sungai Nil. Kemudian lagi di tengah perjalanan, ketika Nabi kita ada melalui Aqabah, Aqabah itu adalah dataran tinggi. Jadi ada jalan biasa, lalu karena ada di pinggir jalan itu dataran tinggi, model kayak gunung, tapi halus saja. Lalu Nabi pun berucap, ujar Nabi, jangan ada nama iringi aku hendak melihat pasukan dari atas. Terus saja berjalan berataan, biarkan aku. Lalu Nabi memanggil dua orang sahabat, Hudzaifah ibnul Yaman, kemudian Ammar bin Yasir. Dua orang pemuda inilah yang biasa mengawani Rasulullah. Ujar Nabi, wahai Hudzaifah iringi aku, wahai Ammar iringi aku. Lalu Nabi naiklah ke atas pangarannya tadi, dataran yang tinggi tadi, lalu pasukan lalu di bawah. Nah pada saat itu ada segolongan orang munafik nang melihat Nabi kita di atas tadi, mulai jauh-jauhnya banyak benar kan, pasukan 30.000. Lalu ada nang melihat Nabi sedang di atas dikawal oleh dua orang. Lalu ada orang nang munafik ini berucap lawan kawannya itu, Nabi coba lihat ya, kada biasa lagi kita melihat ini tapisah Nabi Muhammad ini tapisah daripada pasukan. Ayo tampulu tapisah kita datangi. Maka mendatangilah sebanyak 14 orang munafik dari Bani Tamim karena. Lalu mereka menutupi muka dengan kain. Ya, ketika kelihatan mata bener aja. Lalu 14 orang ini berparak lawan Nabi. Maksudnya kada lain adalah karena hendak memepet Nabi supaya Nabi tagugur ke bawah, supaya Nabi mati. Jadi bermaksud hendak membunuh Rasulullah. Lalu ini 14 ini berparak. Maka tadi Nabi sudah kada memberiakan, ujar Nabi jangan diiringi, biar aja aku lawan dua orang ini aja pengawal ini ke atas. Lalu ketika Nabi menoleh melihat di belakang ada orang nang berjalan bakuda sebujurna tah. Beberapa orang ini berparak, maka kelihatan oleh sahabat Hudzaifah ibnul Yaman bahwa melihat muka Nabi itu sarik. Nabi ini cangang kasih itu sambil sarik. Melihat Nabi sarik tadi langsung aja Hudzaifah ini mendatangi orang tadi. Nang 14 orang ini padahal tungkat aja di tangan. Jadi kebetulan ada tungkat bisa sahilah nang 14 ini dengan tungkat. Nang 14 ini bukahan. Melihat tungkat aja takutan kalinya, bukahan ke 14-nya. Lalu babuliklah pulang Hudzaifah mendatangi Rasulullah, wahai Hudzaifah, ujar Nabi, tahulah ikam siapa itu? Kada tahu. Itu kelihatannya bubuhan Bani Tamim, itu ujar Nabi orang munafik berataan. Tahulah ikam tujuannya kada tahu, inya hendak menunjul aku, hendak menggugurakan, hendak membunuh aku. Disinilah nang Nabi kita memandahkan, ikam tahulah ngarannya, ujar Nabi lawan Hudzaifah, kada tahu ngarannya nang pertama si Anu bin si Anu, nang kedua si Anu bin si Anu, sampai ke 14-nya dipadahkan oleh Nabi. Inilah nang kenapa Hudzaifah ibnul Yaman itu disebut sahibu sirri Rasulullah, orang nang menyimpan rahasia Rasulullah. Jadi Nabi itu diberitahu oleh Allah ngaran-ngaran orang munafik. Salah satunya nang bermaksud hendak membunuh Sidin tadi, tetapi dipadahkan lawan orang nang pintar menyimpan rahasia. Makanya kada denang tahunya selain daripada Hudzaifah, bahkan nang Saikong Ammar bin Yasir pun kada dipadahkan Nabi. Dan Hudzaifah kada pernah membicarakan kepada siapapun nang betakun. Karena rahasia. Itulah keistimewaannya tuh, sampai Sayyidina Umar aja kayaknya aku tahu aja biar aku betakun siapa-siapa. Ika mesti kada hakon menyambat, ujar Sayyidina Umar. Aku sebutin aja pertanyaan, ngaranku tak buat di situ kadakah itu aja. Kada, ujar Hudzaifah, biar nyata benar kada tak buat. Alhamdulillah ya aku itu aja. Aku kada hendak tahu juga siapa-siapa orangnya. Cuma Sayyidina Umar sendiri, karena di dalam surah At-Taubah itu ada juga larangan Allah daripada menyembah yang akan orang munafik. Jadi Sayyidina Umar termasuk nang apabila ada orang meninggal itu bali lihat dulu apakah Hudzaifah umpat menyembah yang akan atau kada.
Betakon kadawane itu masuk munafik kada dilihatkan aja, dan itu biasa sahabat sudah tah. Sama Huzaifah ibnu Yaman ini hidup kayak itulah, bilanya ada kematian lalu Huzaifah berjauh kada enak umpat menyamiakan sahabat-sahabat gimana tahu aja bang ada umpat juta. Kan berarti orang munafik. Kan karena memang ada larangan daripada Allah taala. Jangan menyembah yang akan, jangan mendoakan. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Janganlah kamu menyembahyangkan atas salah seorang daripada mereka yang mati selama-lamanya. Wala taqum ala qabrih. Jangan kamu berdiri di atas kuburnya. Innahum kafaru billah. Karena sesungguhnya mereka itu kafir kepada Allah wa rasulih. Wa matu hum fasiqun, dan mati mereka dalam keadaan fasik. Nah, lalu semalam ada kisah di antara orang-orang nang kada umpat perang Tabuk. Nang pertama orang-orang munafik. Kemudian nang kedua orang-orang beriman tetapi dasar uzur. Ada nang garing, ada nang karena penyakit, ada nang tuha benar, macam-macam. Ada munafik. Itu memang dasar kehendak umpat. Nah, cuma ada 3 orang daripada orang beriman nang sabujurannya bukan munafik, tetapi mereka itu karena semangat nang lemah, atau bahasa kita mungkin karena kulir dan kaina-kaina, sampai akhirnya talambat salajur kada jadi tulak. Nah, 3 orang inilah yang dikisahkan disebut di dalam Al-Quran. Nah, sudah ada ngaran-ngarannya pada minggu nang lalu. Siapa-siapa itu ngarannya? Nang pertama Ka'ab bin Malik. Kemudian nang kedua Murarah ibnu Rabi'. Kemudian nang ketiga Hilal bin Umayyah. Ya Allah, kada salah kaitulah. Nah, ini kayaknya nang mengisahkan, ini hadisnya ini sahih di dalam hadis Bukhari dan Muslim. Itu nang mengisahkan Ka'ab bin Malik. Nah, Ka'ab bin Malik ini adalah salah seorang sahabat nang mulia sabujuranna. Dan bahkan Ka'ab bin Malik ini adalah salah satu daripada orang Madinah, orang Ansar nang tamasuk tadahulu masuk Islam. Nah, jadi ketika Nabi kita mengutus Mus'ab bin Umair ke Madinah, nah seorang pemuda daripada orang Mekah yang diutus oleh Nabi berdakwah di Madinah, itu salah satunya nang masuk Islam di tangan Mus'ab bin Umair itu adalah seorang pemuda juga, ngarannya Ka'ab bin Malik. Nah, dan Ka'ab bin Malik inilah pada tahun berikutnya itu tulakan ke Mekah, bertemu dengan Rasulullah di Mina, lalu umpat baiat Aqabah. Dan bahkan ini salah satu daripada nang menggembirakan Rasulullah. Jadi ketika ini menghadap lawan Rasulullah pemulaan, lalu ditakuni Nabi, siapa ngaran nikam? Ujar nang pemuda ini ngaran ulun Ka'ab bin Malik. Itu kalihatan ujar, dan aku ujar Ka'ab kada pernah lupa peristiwa itu pemulaan bertamu Nabi. Lalu Nabi bertakon siapa ngaran nikam? Lalu aku jawab Ka'ab bin Malik. Lalu Nabi kita itu terlihat gembira luar biasa ketika Nabi berkata asyair. Nah, satu kata itu aja, asyair ujar Nabi. Artinya Ka'ab bin Malik nang penyair itu kah? Jadi Nabi sudah tahu ada seorang penyair di Madinah ngarannya Ka'ab bin Malik. Jadi kalau zaman bahari itu penyair-penyair itu adalah orang yang paling terkenal. Anjaka bahasa orang wayah ini selebriti. Jadi di mana aja kalau di Makkah penyairnya ini nang paling hebat ini nomor 2 ini nomor 3 ini. Kalau di Madinah itu penyairnya ini. Salah satunya adalah nang masih anom benar lagi ngarannya Ka'ab bin Malik. Itu terkenal. Dan sampai Rasulullah tahu. Jadi ketika mendengar Ka'ab bin Malik itu ujar Ka'ab ini, aku melihat muka Rasulullah itu langsung cerah sambil bertakon asyair. Qultu na'am, inggi ya ulun orangnya gembira benar Rasulullah.
Kenapa? Karena ada seorang penyair nang sudah masuk Islam. Walaupun sebelumnya ada sudah saikong nang bangaran Abdullah ibnu Rawaha. Kemudian kayaknya ada nang tatuha nang tadudi ngarannya Hasan bin Sabit. Bahkan ada lagi beberapa orang penyair nang lain, ada Ka'ab ibnu Zuhair ngarannya juga. Kemudian pulang kenapa maka Nabi itu gembira benar ketika ada seorang penyair masuk Islam. Karena bahari sarana dakwah itu salah satunya yang paling utama adalah melewati syair. Jadi artinya Nabi memang mementingkan sarana dakwah. Arti sarana itu alat supaya dakwah itu lebih tersebar. Bahari kadada TV, kadada radio, kadada macam-macam, kadada internet, kadada surat kabar, kadada majalah. Jadi salah satunya tadi bahkan mungkin hampir bisa dikatakan satu-satunya alat itu adalah melewati syair. Jadi Nabi mementingkan itu. Jadi dari sinilah maka ulama-ulama kita mengambil bahwasanya kemajuan teknologi di dalam sosial media karena itu penting untuk dimanfaatkan sebagai sarana dakwah. Jadi kiasnya ke situ, Nabi bahari menggunakan syair sebagai alat dakwah. Maka seharusnya ulama-ulama wayah ini jangan menyia-nyiakan apapun yang bisa dijadikan sarana untuk menyebarkan dakwah. Termasuk nang bangaran sekarang ini disebut dengan sosial media. Nang disingkat dengan sosmed. Manfaatkan aja itu. Jadi apakah ngarannya ada Facebook ngarannya, ada apa lagi? Ada YouTube ngarannya ya kalau lah, ada live streaming. Ulah aja situ silahkan. Asal yang penting niat kita niat kita supaya dakwah makin tersebar, supaya orang makin tahu tentang agama Islam. Dengan harapan mudah-mudahan karena semakin timbul kesadaran. Lalu kita tak umpat di dalam pahala dakwah. Itu aja yang penting niat aja lagi. Jadi kada salah tadi tuh kada salah menggunakan alat-alat media ini nang baik nang tertulis ataupun elektronik ngaranna tuh silahkan aja, itu bagus digunakan gasan dakwah. Tetapi niat kita dakwah tadi bukan cari popularitas. Ada juga orang nang baulah kesini dikirim mana supaya banyak undangan kan ya, makin banyak nang menyarok, makin terkenal aku, makin banyak amplop. Nah itu lain nang sudah itu kata karena Allah ngaranna. Ini kada ada urusan bisnis, kada ada urusan mencari, urusannya supaya agama Allah lebih dipelajari, lebih diketahui, supaya hukum-hukum Allah lebih disadari orang, kesadaran kepada agama semakin meningkat. Kayak itu aja dah, kada ada mencari popularitas kada perlu, mencari dunia kada perlu. Namun hendak nang dicari ridho Allah Ta'ala aja. Namun hendak dicari menyenangkan hati Rasulullah, kata itu aja. Namunnya hendak dicari supaya guru kita suka, kita meneruskan ajaran-ajaran sidin, itu aja. Itu satu pelajaran juga kisah Ka'ab bin Malik nih. Ujar Ka'ab bin Malik itu nang paling membanggakan di dalam hidupku adalah aku tak umpat orang-orang nang pertama memeluk Islam, artinya di awal-awal untuk ukuran orang Madinah. Dan termasuk orang nang umpat berbai'ah dengan bai'ah Aqabah kepada Rasulullah. Sesudah itu ketika Nabi kita hijrah, ngantau umpat orang nang malazimi lawan Rasulullah. Kecuali ujar sidin, aku sebuting aja nang kada umpat, yaitu perang Badar. Karena di waktu perang Badar itu memang Rasulullah kada mewajibkan. Jadi waktu itu perang Badar itu kada wajib, belum ada kewajiban perang lagi, bahkan itu ajakan biasa aja. Ujar Nabi, aku hendak menyampok kafilah dagang Abu Sufyan nang datang dari Syam. Ada kabar nih bahwa Abu Sufyan itu datang dengan sekitar 50 orang. Ya siapa nang hendak, aku hendak mengambilkan harta bubuhan muhajirin nang dirampasnya orang kafir Quraisy. Maka berangkatlah 300 orang, 313. Itu siapa hendak aja, Ka'ab termasuk nang kada umpat. Dan kada apa-apa, Nabi kada sarik waktu itu karena memang kada wajib. Walaupun ternyata sesudah itu Abu Sufyan itu memberi kabar ke Mekah sedang diserang oleh pasukan Islam. Lalu Abu Jahal mengirim pasukan kurang lebih 1000. Lalu terjadilah perang Badar. Lalu sesudah itu tahun berikutnya itu diwajibkan perang. Ujar Ka'ab, aku kada pernah tertinggal. Saban kalian mulai perang Uhud sampai nang terakhir Fathu Makkah 4, perang Hunain 4, perang Taif 4. Kecuali di waktu perang Tabuk. Disinilah kisah ini tadi bermula. Ketika perang Tabuk tadi nang sasakitannya musim panas, ini termasuk nang kulir benar.
Pada sudah diumumkan oleh Nabi, ujar Nabi kita bersiap-siap. Lalu aku asa kepinginnya bersiap-siap, cuma banyak sudah bulik ke rumah. Berabah guring. Kainnya kawah aja lagi masih banyak aja waktu. Kayaknya esok soalnya melihat Nabi mengingat-ingatkan pulang aja Nabi siapakan kita parak sudah berangkat, bahkan Nabi menyaruh kepada sahabat-sahabat untuk menyumbang harta. Sampai diucapan Nabi siapa aja Nabi nang hakun mau ungkusiakan pasukanku ini balasannya surga. Kata-kata Nabi kayak itu aja lagi, kada alang-alang lagi, ayo siapa hakun memberi menyumbang. Gasan Jaisul Usrah, gasan tantara nang sulit ini kaina pahalanya surga. Disitulah nang kisah Sayyidina Utsman menyumbang 100 unta dengan segala perlengkapannya. Kaina menyumbang pulang 100 pulang. Bahkan sampai 200 kuda sesudah itu. Bulik pulang aku ke rumah ujar Ka'ab, guring pulang. Sampai akhirnya aku mendengar Nabi sudah tulakan aja. Ya tuh masih kulir aja lagi. Akan ada bapak jual sampat aja kayaknya aku tadudi, aku satu mat aku aja menyusul. 2 hari, 3 hari. Sampai akhirnya sudah kada ada lagi beritanya seorang asik dengan. Nah inilah nang bahayanya. Ini satu pelajaran lawan kita. Bila ini kita kulir, semangat lemah di dalam perjuangan umpat agama Islam, di dalam umpat berjuang membantu membela agama Islam, itu pahabisannya kaina kita tak tinggal. Jadi maksudnya jangan sampai diturutakan kaina. Contoh mengaji aja kayak itu, mendengar aja sudah orang mengaji, tulakan orang cuma kaina dulu. Hanya kada sekali ini aja, minggu ini aku awur minggu dudi kaina awur pulang, apakah pulang setahunan, apa aja kada tulak aja mengaji. Kayak itulah karena ibadah-ibadah yang lain kenapa apakah. Jadi amun kada digasuk makalahan pada digasak. Dan ini bahayanya inilah yang dialami oleh sahabat Nabi Ka'ab bin Malik. Sampai beberapa hari kan ini kurang lebih ya mungkin sebulan atau lebih sedikit akhirnya tanpa terasa Nabi datang seorang maka kada ada kakaruan pakulih apa-apa. Sampai mendengar bahwa Nabi sudah bulikan. Bahkan sudah sampai berita bahwasanya Nabi sudah di jalan, hendak balik. Cuma ada lagi satu berita ketika Nabi sudah parak lawan Madinah. Itu Nabi mengutus 2 orang sahabat berdahulu. Ini pulang nih ada satu kisah juga tambahan. Dan itu ada juga kisahnya di dalam surah At-Taubah. Disuruh Nabi 2 orang ini bulik berdahulu, tetapi bukan ke Madinah, tetapi ke Kuba. Jadi memang talalui kan Kuba, masuk jalan Kuba. Tetapi ujar Nabi di situ ada masjid yang hanyar saja dibangun oleh orang munafik. Ngarannya Masjid Dirar kalau Nabi menyebut. Masjid Dirar itu dibangun oleh bubuhan munafik, bubuhan Abdullah bin Ubay bin Salul. Dan Abu Amir Ar-Rahib atau Al-Fasik kalau Nabi kita menyebut. Itu gasan persiapan kumpulan orang-orang munafik. Lalu disuruh Nabi datangi nang berdua dan bakar ujar Nabi masjid itu. Jadi nang berdua inilah galuh orang-orang di Kuba itu kenapa maka dibakar? Ini aku perintah Rasulullah. Sudah itu dan kada ada nang waninya karena sebentar lagi Nabi dan pasukannya 30.000 datang. Jadi itulah kisah Masjid Dirar. Masjid Dirar itu kalau kita ke Masjid Kuba sebenarnya ya kada jauh daripada Masjid Kuba, di belakang Masjid Kuba beberapa puluh meter lah. Nang wah ini di situ kebun kurma aja. Jadi di sekitar kebun kurma itulah Masjid Dirar. Masjid orang munafik, masjid pemecah belah. Sebujurannya jadi sudah disuruh bersatu aja di Masjid Kuba itu tadi la masjidun usisa ala taqwa min awal yaumin haqqu an taquma fi. Masjid yang sejak pertama dibangun dengan dasar takwa itu lebih berhak Rasulullah berdiri di situ. Artinya Nabi kada diberikan Allah umpatan di Masjid Dirar tadi. Walladzina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraballaha wa rasulahu min qablu wa la yahlifunna in aradna ila al-husna wallahu yashhadu innahum lakadzibun. La taqum fihi abada. Itu larangan Allah, jangan kamu berdiri di situ selama-lamanya. Maka disuruhlah oleh Nabi dihancur. Kemudian ketika Nabi sudah sampai ke Madinah, itu biasa Nabi saban kalian apabila datang dari bepergian jauh, datang musafir, itu Nabi langsung masuk ke masjid. Jadi Nabi kada mau ke rumah, Nabi mesti ke masjid, lalu sambahyanglah 2 rakaat. Nabi sambahyang sunat habis bepergian.
Nah, lalu duduk Nabi di masjid. Nah, imbah sudah duduk lalu menerima tamu Nabi kita. Lalu masing-masing orang datangan. Nah, nang pertama-tama datangan itu adalah orang-orang munafik. Nang kada umpat. Jadi munafik ini ada nang umpat, ada nang kada umpat. Nah, dan nang kada umpat inilah nang datang dengan bermacam-macam uzur, nang dusta. Jadi ya wahai Rasulullah, ulun minta maaf benar kada kawa umpat lawan pian, ulun ini alasannya. Ulun minta ampun, doakan ulun mudahan diampuni Allah. Barataan diterima oleh Nabi, disalami Nabi, didoakan Nabi mudahan ikam diampuni Allah. Lebih 80 orang. Nah kayak jadi banyak benar ya. Sampai akhirnya ujar Ka'ab bin Malik. Tibalah giliran. Nah cuma ini berbeda lawan nang 86 orang tadi nah. Nang ini orang beriman. Aku sampat tapikir hendak jua beulah alasan. Dan amun aku hendak beralasan nyaman aja mencari alasan ini 1002, 1003 alasan kawan. Lagi 1001 aja. Kan amun kita nepian kada hendak mengaji hari ini nah. Ada kalau alasan bareng aja sakit kepala kah? Kada banyak berduit kah barang aja? Napa apakah 1001 alasan tuh kawa dicari? Cuma permasalahannya dan ini yang paling penting. Aku kada hendak bakar ramput. Itu aja sebutin aja. Dan pembicaraan kita pelajaran daripada kisah Ka'ab bin Malik yang disebutkan di dalam Al-Qur'an itu adalah intisarinya adalah keuntungan jujur berkata benar. Berkat benar. Nah, di sini pelajaran yang penting toh. Orang Islam itu kada berdusta. Orang munafik berdusta. Walaupun dengan dusta itu mereka selamat di dunia, tetapi kada pernah selamat di akhirat. Nah, ini akibatnya. Jadi satu pelajaran yang penting bagi kita kayak ini. Orang beriman itu kada mau bakar ramput. Walau sakit akibatnya. Sesakit apapun ditanggung resikonya. Bahasa kita salah seorang jopang sudah diakui aja dan terimalah resikonya. Dan itulah yang terjadi. Makanya ketika aku menghadap lawan Rasulullah, itu ujar Ka'ab, itu yang pertama Rasulullah langsung tersenyum dengan senyuman orang yang marah. Nah, kayak apakah? Senyum juga tapi kelihatan senyum orang yang sarik. Kayak apa hati nih sahabat nah. Padahal aku tadi sudah berniat aku nang kayak apakah aku mesti jujur. Aku kada hendak bakar ramput. Tahu ini bakar ramput aja nang 86 orang nang tadahulu nih bakar ramput aja berarti. Kan cuma aku kada hendak apapun resikonya karena ini sudah mengaku kesalahan apa bang kayak ini nang kulir tadi lalu diturutakan lalu kaina sampai tuntung kan padahal wajib hukumnya berperang itu tadi. Lalu langsung aja pertanyaan Rasulullah, ma khallafaka anna, apa nang menyebabkan ikam kada umpat wahai Ka'ab, napa maka kada umpat? Kayak itu aja pertanyaan itu, apa alasan ikam kada umpat? Lalu ujar Ka'ab, wahai Rasulullah, ulun ini namanya hendak bakar ramput kayak orang-orang nang bakar ramput kawai juga, cuma ulun indah. Ulun hendak berkata sebenarnya aja. Ulun kada ada isian alasan apa-apa. Amun dipadahakan sehat, paling sehat ulun wayah ini. Kalau dipadahakan masalah harta, paling banyak harta wayah ini. Artinya ulun pernah aja garing, pernah cuma waktu ini nasa dikit kada garing. Pernah aja kada berduit cuma wayah ini malah panyunyugihnya ulun tuh ya wayah ini. Kada pernah ulun baisian dua ikung tunggangan kuda lawan unta lengkap wayah ini kuda ada unta ada wayah ini. Jadi marganya marga ulun kulir bener aja dah. Marga ulun maremehakan marga kaina. Lalu napa ujar Nabi? Wa amma hadza la sadaqah. Ujar Nabi nang ini bujur. Kata-katanya nang ini bujur. Itu Nabi mengisyaratkan bahwa nang lain itu keramput. Tapi anehnya tadi malah memang Nabi tahu keramput. Tadi dimaapakan oleh Nabi. Kenapa? Karena sebenarnya Nabi itu memberi menghukum sesuai dengan nang zahir. Jadi artinya menyebabkan rambut itu urusan inya bapak ada ulun ini ya sudah amannya itu termasuk berarti uzur nang dibolehkan ya sekadar apa kan kayak itu aja. Dan itulah nang dicari orang munafik, bahkan orang munafik itu bersumpah dengan nama Allah. Barataan nang 86 orang itu bersumpah demi Allah wahai Rasulullah wallahi ulun kayak ini diterimalah oleh Nabi. Kan cuma itu urusan inya karena barataan nang bersumpah palsu itu.
Ada ini orang beriman tadi mengaku aja. Walaupun akibatnya pahit. Ujar Nabi, sudah bulik gang. Tunggu apa keputusan Allah. Kayak itu. Lalu imba itu diumumkanlah oleh Nabi. Ujar Nabi lawan sahabat-sahabat barataan, jangan dipandiri, jangan dikawani, jangan bergaul dengan 3 orang. Jadi ternyata Ka'ab itu bukan hanya saigong, bahkan Ka'ab betakun adalah orang nang kayak aku jalawan nang lain. Ada jurong berdua kawan nikam sama mengaku kadada alasan apa-apa. Ngarannya tadi nang pertama Hilal ibnu Umayyah, kemudian nang kedua Murarah ibnu Rabi'. Cuman nang berdua ini tuha-tuha. Itu orang tua atau tatap aja pulang kada napa ngarannya tadi masih sanggup tapi masih sanggup berperang tapi kada umpat. Yaitu sama dapat hukuman muqata'ah, ngarannya hukumannya itu yaitu kada boleh dikawani. Jadi dikucilkan ngarannya. Bapandir aja kada boleh. Dan sekalinya sakit benar kada dikawani orang tadi sakit benar. Jadi ujar Ka'ab ini nang bakisah tah. Aku kamana aja tah mengucap salamnya tuh orang kada denah hakun menjawab. Kurawa kada denang menyahuti karena barataan dilarang ujar Nabi jangan dipandiri. Sekalinya sakit benar, itulah nang disebutkan di dalam Al-Qur'an itu hatta idza dhaqat bihimul ardu bima rahubat. Artinya dunia itu terasa sempit. Wa 'ala thalathatil ladzina khulifu hatta idza dhaqat 'alaihimul ardu bima rahubat wa dhaqat 'alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a minallahi illa ilaihi tsumma taba 'alaihim liyatubu innallaha wattawwabur rahim. Dan terhadap 3 orang yang ditangguhkan penerimaan taubat mereka hingga apabila bumi telah menjadi sempit bagi mereka, padahal bumi itu luas dan jiwa mereka pun telah sempit pula terasa oleh mereka, serta mereka telah mengetahui bahwa tidak ada tempat lari dari siksa Allah melainkan kepadanya saja. Kayak itu tadi asa sempit dunianya, kamana aja asa sara beluput aja sampai diri seorang aja tuh terasa beda nih, terasa sempit bahinak rasa ngalih. Dan ini berlangsung secara keseluruhan, totalnya hukuman ini 50 hari. Nang kada nang memandiri kada. Adapun nang 2 orang tadi nang sudah tuha-tuha itu langsung menangis saja mbak sudah dapat berita itu dan kada keluar rumah, di sajadah aja siang malam menangis saja gawian. Adapun aku ujar Ka'ab, aku ini paling anom, masih remaja lagi walaupun sudah berbini juga. Tetapi aku masih anom dan aku tatap aja turun ke masjid saben waktu 4 aja sambayang di belakang Nabi walau kadada nang memperduliakan. Bahkan aku bahnu beparak lawan Nabi ujar anu ku perhatiakan bilanya aku lagi sambayang Nabi cangang lawan aku, tapi kan bilanya ku cangangin Nabi langsung menoleh ka lain. Artinya Nabi marah saja sabujurna melihat sahabat jenena. Tetapi kayak itulah Allah nang memerintah ini kada boleh dihubungi orang ini. Di dalam 40 hari itu 40 dahulu nih lah 40 hari nang pertama. Di dalam 40 hari nang pertama itu peristiwanya aku mendapatkan surat dari raja di Syria. Jadi salah satu raja di Syria di negeri Syam itu ada berkirim surat. Jadi aneh tahu kada bakawan kada tiba-tiba dapat surat daripada raja di Syria. Isinya surat dari raja Anu kepada Ka'ab bin Malik. Aku mendengar berita bahwa engkau telah dikucilkan oleh pemimpin engkau Nabi Muhammad. Datanglah ke negeri kami, maka kamu akan kami muliakan. Ujar Ka'ab, ini tatambahan ujian, tatambahan bala. Aku sudah dikucilakan oleh Nabi dan sahabat-sahabat, sekarang aku diuji supaya bergabung lawan orang kafir. Langsung surat itu dibawa ke dapur di Banam. Aku kada hendak gasan apa bergabung lawan orang kafir, walau dibaikinya, walau dikawaninya, aku lebih baik karena orang beriman. Kayak itu tadi toh kada peduli, kada mencari kemuliaan apa-apa. Artinya lebih baik kita hina di dalam Islam daripada mulia di dalam kafir. Diulah orang jadi napa mantre napa di situ tapi kafir, baik kita di sini hina sahina-hinanya tapi tetap diakui sebagai orang beriman. Ketika sampai 40 hari, datang utusan Rasulullah. Ini hanya 40 hari. Datang utusan dikira ini bahwa sudah dimaafkan sekalinya kada. Ujar utusan ini Rasulullah memerintahkan kepada Ikam supaya bini Ikam dipisah. Kada boleh lagi berkumpul bini. Pulang.
Lalu kebetakun jadi suruh Nabi ditalaka bini ku kada, pokoknya jangan berkumpul aja, itu aja perintahnya. Lalu kusuruh bini ikam bulik kalawan ke rumah keluarga ikam. Rasulullah menyuruh kaina tapi kada ditalak sampai kaina ada perintah dari Allah. Ini menambah kesedihan nang berurai air mata aja Kaabnya, apalagi nang tuha tadi nang bangaran siapa tadi Hilal bin Umayyah itu umur sidin sudah hampir 80 tahun. Sama aja juga. Bahkan nang bininya Hilal ini ketika dapat berita datang kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, Hilal ini orang tuha, nya kada kawan apa-apa, bemasak kada bisa, bertetapas kada bisa, dan inya kada ada isian pembantu. Bolehlah ulun menjadi pelayannya. Tukang masakakan, bahadam bener aja. Ujar Nabi silahkan, tapi kada boleh berkumpul. Mulai pian larang dihubungi, inya sudah kada pernah menyirit lagi lawan ulun, aur menangis saja berkumpul kada kaubar lagi, apalagi udah tua juga. Kayak itulah keadaannya. Dan itu berlangsung 10 hari. Pulang jadi totalnya jumlahnya 50 hari. Nah, di hari nang ke-50 lah itu ketika tuntung sambayang subuh, ujar aku sudah nang ya sebagaimana nang disebutkan di dalam Al-Qur'an tadi tah. Nang hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat, dunianya terasa sempit sudah. Bahkan ini bahinak aja rasa ngalih. Malam hari itu subuh itu aku sambayang saurangan di atas sutoh. Disitulah lagi nih memohon lawan Allah Ta'ala aja lagi, ya Allah kada kawan apa-apa lagi, ulun kada pian aja lagi nang memaapakan. Tiba-tiba aja terdengar tariakan, absyir ya Ka'ab. Artinya kabar gembira wahai Ka'ab, ikam sudah diterima Allah tobat ikam. Itulah aku langsung sujud syukur aja mendengar ini orang berkuriak dari jauh. Langsung aku datangi ke masjid, ternyata di situ Nabi dan sahabat-sahabat sudah menunggu kedatangan aku. Jadi inilah kisah diterima taubatnya Ka'ab bin Malik dan kawan-kawan. Dan itulah karena ada sambungan ayat itu nang khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Lalu diantaranya disuruh oleh Allah untuk tebusannya Ka'ab dan lain-lain itu untuk menyerahkan 1/3 daripada harta sebagai tebusan. Jadi itu satu pelajaran juga pulang walaupun kada wajib. Tetapi ketika kita merasa tak salah, lalu kita bertobat kepada Allah, itu selain daripada tobat istighfar, itu bagus disertai dengan sedekah sebagai tebusan lah. Karena apa tadi? Karena kesalahan itu akibat aur lawan dunia. Jadi bahkan namun Ka'ab dan kawan-kawan itu hendak menyuruh berataan harta ini ambil aja wahai Rasulullah, gara-gara dunia inilah kami nang sampai kayak ini. Kada ujar Nabi, aku kada disuruh mengambil kecuali 1/3. Jadi lalu diambillah oleh Nabi 1/3 dan dibagi-bagi kepada fakir miskin. Nah, tetapi tadi yang utama sesudah itu adalah terbongkarnya orang-orang munafik. Orang-orang munafik tadi walaupun Nabi memaapakan, cuma Allah yang memerintah. Pada satu hari, itu adalah beberapa hari kemudian pada waktu itu Nabi kita menyebutkan, Nabi naik ke atas mimbar tuntung sambahyang, ujar Nabi, inna fikum munafiqin. Ketahuilah bahwa di tengah-tengah kalian ini banyak orang munafik. Nabi belak-belakan kayak itu sudah. Jadi di sini yang belum pernah ada kejadian sebelumnya Nabi menyebutkan kayak itu. Walaupun sahabat tahu aja bahwa banyak orang munafik, cuma kada pernah nang belak-belakan. Ujar Nabi, barang siapa aku sebut namanya supaya berdiri dan keluar dari masjid, maka disebutkanlah oleh Nabi, fal yakum fulan bin fulan, berdirilah si Anu bin si Anu, berdiri, keluar aja Nabi, keluar. Itu ngarannya nafah ifdah. Ngarannya kalau ifdah itu artinya dibongkar rahasia. Jadi kada kawa ditutup-tutupi lagi. Itu lebih 30 orang pada waktu itu nang kebetulan ada di masjid dikeluarkan oleh Nabi. Walaupun nang 30 lebih itu tadi, itu kayaknya ada nang bertobat lalu masuk berubahnya menjadi orang Islam bujur-bujur, tetapi sebahagian ada nang salajur mati dalam keadaan munafik. Dan ada satu orang yang memang kemungkinan waktu itu kada hadir di situ kepalanya sama sekali, Abdullah bin Ubay bin Salul, itu merasa tertekan sebagaimana munafik nang lain, dan disitulah nang kada kau berkuat lagi, langsung mulai hari itu garing Abdullah bin Ubay bin Salul, dan garing nang membawa sampai kepada kematiannya. Jadi mati Abdullah bin Ubay bin Salul itu sesudah bulik Nabi dari perang Tabuk. Cuma anaknya ini nang
nang beiman ngarannya Abdullah juga. Jadi Abdullah bin Ubay bin Salul. Itu nang beiman. Di antaranya Nabi kita cuman dia bilang Nabi kita tuh tetap mendengar Abdullah bin Ubay bin Salul garing diilangi oleh Nabi. Bahkan minta doakan didoakan oleh Nabi. Bahkan kehabisan minta baju Nabi jagasan kaina kain kafan kok. Ini sifat orang munafik tuh kayak itu tahu aja tuh bahwa Nabi ini mujur. Tetapi kenapa? Maka kada kawat total 100% beriman. Lalu Nabi tadi dengan kasih sayang karena Nabi kita itu rahmatan lil alamin tadi tetap aja hendak menyelamatkan orang. Walaupun akhirnya Allah Taala melarang, ya nang dilarang Allah wala taqum la tusalli alaihim mata abada. Jangan disambahyangkan ujar Nabi. Jadi itu terakhir Nabi kita umpat menyambahyangkan orang munafik itu terakhir Abdullah bin Ubay bin Salul. Walaupun dipadahkan Allah kada batah diampuni Allah juga. Walau Nabi mendoakan. Walaupun ujar-ujar Allah ikam meminta akan ampun 70 kali tetap ujar Allah kada kau ampuni. Kayak itu. Nah maka dengan selesainya ini tadi selesailah kisah orang-orang munafik dan turunlah. Nah sesudah itu peristiwa terakhir sesudah ini adalah sampai kepada musim haji. Nah musim haji di tahun ke-9 Nabi kita mengutus Sayyidina Abu Bakar Siddiq untuk memimpin berhaji pada tahun itu. Maka tulakanlah Sayyidina Abu Bakar Siddiq dengan beberapa orang sahabat dari Madinah ke Mekah. Beliau sebagai Amirul Hajj, ngarannya sebagai pemimpin haji tahun itu. Lalu di tengah perjalanan ketika sudah di tengah jalan tiba-tiba aja Nabi menyuruh Sayyidina Ali untuk berangkat menyusul Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Di sana Pak ujar Nabi sampaikan di mana-mana tempat kena baca akan surah At-Taubah. Nah jadi kayak inilah di antara isi surah At-Taubah itu pemberitahuan bahwa cuma tahun itu terakhir boleh ada orang kafir, orang musyrik berada di Mekah. Nah, jadi itu terakhir. Lalu diberi waktu sejak saat itu 4 bulan. 4 bulan aja sesudah itu kada boleh lagi ada orang musyrik, kada boleh ada orang nang kafir berdiam di Arab kayak itu aja tuh di Mekah di Madinah. Dan itulah dengan turunnya surah Bara'ah. Jadi ujar Sayyidina Ali, aku di mana aja kayaknya Sayyidina Abu Bakar sebagai pemimpin ini khutbah, karena di Kiausidin aku membacakan ayat ini, surah Bara'ah tadi, surah At-Taubah sampai parau. Nah, kayak itu kata-kata Sayyidina Ali itu. Awur membacakan ayat ini aja mau makan pentingnya isi surah At-Taubah ini. Nah, dan ini mungkin sebagai surah terakhir. Dan walaupun kayaknya nang terakhir jujur itu ayat-ayatnya aja lagi itu nang al-yauma akmaltu lakum gitu nang sesurahan inilah nang terakhir surah At-Taubah. Wallahu a'lam.